Shalom Mamang, nama saya Joshua. Saya di sini ingin mengucapkan tangyang aleaman nami Mamang. Aleaman nami na di Banua Gijang, sa pinarbadia maguarmu, sa Roma harajaanmu, sa sat malomoni roham di Banua Tongaon, songon di Banua Gijang. Lehan matuhami hanguluan siap hari, sesama dosa nami di songon panesan nami di dosa ni dongan nomor dosa tuami. Unang kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago, ay hodo na pun na rajaon, doho tagogon, rodi hasangapon, saleleng nileleng na. Amin. Shalom Mamang, nama saya Joshua. Saya di sini ingin mengucapkan atau porsel Mamang. Au porsel di debata jawaba, itu ama parguguna sutudusan, atau mau palangit do tanon. Au porsel di Yesus Kristus, anak ni debata jawaban nasasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siyanton di parbadia, andorang suabubuani. Idu tuata na tumaon na bernit di panguman ni Selatus, na mate tarbadjal do ibana di au pinarsilang, na tuat tu Banua Toru dong ditanom, na mulak mangulu di hari patoluhon, na manaik tu surgo laundul tu syamun ni debata jawaban manai pargugun aso atu dosani. Di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, lo manguhumi alak nang mangolu dot na mate. Au porsea di tondi parbadia jaladong sadaurian na badia, uria topan ni alak Kristen akan na badia, dohot dia sesani dosa, dohot dia tai na mandok mulak mangolu do sogot, daging ni alak nang mate, dohot dia ngoluan na sora sudah.